Ministra Finansas rejeita fó komentáriu kona-ba Vise-Ministra Finansas ne'ebé rezigna an husi ninia kargu. Tuir informasaun ne'ebé Timor Post asesu, Felícia Carvalho rezigna an husi ninia kargu. Nune'e bainhira konfirma asuntu ne'e ba Ministra Finansas, Santina Viegas Cardoso, hafoin halo audiénsia ho Komisaun C Parlamentu Nasionál, maibé governante ne'e rejeita hodi fó komentáriu. No jornalista sira mós koko konfirma asuntu ne'e ho Ministra Finansas, maibé ministra hatán nia la iha kompeténsia atu fó komentáriu. Ha'u hanoin em relasaun kompeténsia para responde, ne'e ka? Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.